Trop de sourires et de lumière. C'est même pas mon anniversaire. Je hanterai vos nuits. V, comment va ma meilleure... J'ai pas d'amis, juste des ennemis. J'attends toujours ta réponse pour la fête. Tu peux attendre longtemps. Je vois que t'es toujours en vie. Pour ton plus grand malheur. Si je vois un ballon ou un cupcake, je vomis. Oh, allez! C'est une fête en ton honneur, ma Bruma. Tu montres enfin tes vraies couleurs. Je suis désolée, V. Essaie d'être optimiste pour une fois. Une pensée positive et j'explose. Oh, va bloquer quelqu'un d'autre avec ta grosse tête. Mes biceps seraient plus efficaces pour ça, non? Voilà mon scrutin, monsieur le maire. C'est écrit non partout dessus. Au nom de Bendel, je... Oh, le patriotisme, c'est répugnant. Quelqu'un t'a vraiment élu? J'ai toujours été le maire. Je dois me soucier de tous mes citoyens. Oh, va bloquer quelqu'un d'autre avec ta grosse tête. Voilà mon scrutin, monsieur le maire. Quoi? Où ça? Salut. Salut. Salut, Vex. T'as une mine affreuse. Merci, je fais de mon mieux. J'ai trouvé le cadeau idéal pour toi. Rien. Cool, j'adore être déçu. Vex, t'as des cernes. Oh, t'as remarqué? Je m'en fiche complètement. Car tu as un vide à la place du cœur. Tu crois que la haine peut fleurir sur le champ de bataille? Seulement si ton corps lui sert d'engrais. Même le plus sombre des farfadets montre la voie. Du moment que cette voie me mène loin d'ici. Bouh. Fais ton travail. Réveille-moi, Ephissa. Ce n'est pas mon travail et je ne peux pas. Tu te sentirais mieux après une sieste, tu sais? Super, j'ai plus du tout envie de dormir maintenant. Je veux juste ce qu'il y a de mieux pour toi, Vexy. Tu sais pas ce qui est mieux pour moi. Notre histoire commence avec une flûte en os maudite. Nos oreilles saignent quand on en joue? Ok, va pour une histoire. Mais d'horreur. Et une histoire d'horreur pour Vexy. Tu penses que quelqu'un me comprendra un jour? J'essaierai toujours, Vex. Pense à tout ce que tu vas manquer, Vex! C'est bien le but! Qu'est-ce que tu fais là-bas? C'est pas cool. Je ne savais pas quoi faire d'autre, Vexy. Tu me comprends vraiment pas, alors. J'essaie, Vex! Mais tu me repousses! T'es pas mon oncle, et tu le feras jamais! Tu ne le penses pas! Bien, bonne chance pour trouver ton chemin dans le noir! Non, ça brûle, ça brûle. Eh, mets-la en veilleuse un peu. Toi, tu as besoin qu'on t'éclaire un peu. Ah, trop de lumière. Mes yeux me piquent. Oh, je viens à peine de commencer. Oh, tout cet optimisme, ça me débecte. Tant de pessimisme et d'aigreur. Je traverse les âges. Pas en marchant, j'espère. Tu veux dire qu'on va devoir tout refaire depuis le début? Le cycle recommence. Mon âme est déchirée.
coudre soigne l'âme. Quel monde étrange et merveilleux! Étrange, oui. Merveilleux, non. La soumission ou la mort pour tous ceux qui vivent. Waouh, trop stylé. Le monde entier partagera ma douleur. J'avoue que je suis curieuse. Pour des raisons morbides, bien sûr. Elle m'attend au-delà de la brume, ma reine. Un poil possessif, non? Je fais ça par amour pour elle, pour nous. Tu lui plais même pas. J'ai un caillou dans la chaussure. Tue-moi! Rien de tel que le grand air. Hop, 2, 3, 4. Je déteste la marche et je déteste les défilés. Je suis pas du tout ravie de te voir. Ah, y a pas le feu. J'ai toujours su que tu me poignarderais dans le dos. Ombre, pourquoi? Observe et succombe au désespoir. Tu m'entends quand je lève les yeux au ciel? Oh, c'est répugnant, hors de ma vue. Je vais en faire des cauchemars. Il nous faut plus d'ombre. La plus belle couleur, c'est celle des ténèbres. Qui a dit que la poésie devait rimer? Ça, ça parle à mon âme morose. Je crois que je te déteste moins que les autres. Vous voulez que je sois ce que je ne suis pas? Tu veux lire ce que j'ai écrit? Je suis moi-même une artiste incomprise. Vous voulez juste me retenir? Vous me comprendrez jamais. Vous serez bien plus heureux sans moi. Vous me manquerez pas. Pas du tout. Vous vous en mordrez les doigts quand je partirai. Je déteste cet endroit. Oh, c'est une torture. Oh. T'en fais trop. Malaisant. Laissez-moi tranquille. Les abîmes, enfin. Trop naze. J'ai peur. Partons d'ici, ombre. De toute façon, la victoire, c'est naze. Y a pas de quoi. La vie est un enfer. Oh, trop de sourires et de lumière. Je hanterai vos nuits. C'est même pas mon anniversaire. Enfin, c'était bien naze ici. Je donnerais cher pour être ailleurs qu'ici. On peut plus broyer du noir en paix. Trop de lumière. J'aurais dû rester au lit. N'ont même plus la force des orages. Tu penses à la mort ou quoi? Si seulement on pouvait mourir d'ennui. Alors, on rêve toujours de soleil et d'arc-en-ciel? Bon, ok. C'était un peu cool.